Tati ay niya po nga si Kristo awan iti makaamu. Yori siya sino a tao. No di lang nadjay nagapukin ko na. Ito'y. Takas mabasa iti may kadwa at Tesalonica 2:8. Ket iti kasta may parangarang to itinadangkes iso papatayin nanto niya po Isus babaen iti espiritu tingiwat na ken pukawen nanto babaen iti rangrang iti iyaay na iso nga ti iyaay nanto kas espiritu metlaeng tanu umay iti ipapatay iti may sa atao iso alaen nanto iti espiritu na digitoy anay surat kamabasa iti linaon iti Biblia haan nga umay akas naglasag no diket haan a makita kas iti espiritu digita isong sang kasayatan na agsukimat tayo kas mabasa iti Juan 5:39 da kayo sukimatin nyo dagiti sursurat agsipud tapagarupen nyo nga adda kadakwada iti biyagyo nga agdanayon ket dagitoy soda iti bang paneknek iti papan kanyat digita ti sinasao idi na po nga Kristo iso nga alaen tay kadi kabsat iti umiso kakay papanan nigitoy asursurat ngayon tay ipalawag nabaen nigitoy alinaon ti lokot ti pagbasaan takas mabasa iti umuna iti Timoteo 4:11 digitoy abanbanag iti bilin mo ken isurong so nga digitoy malaeng tintay isuro kas kay papanan digitoy asursurat awan sa bali hantay kuma nga gala iti sa bali panagi 1:1 uno panangiyadal no digitoy laeng tintay iyadal ti linaon ti lokot ti pagbasaan iti Juan iti 11:50 ket di kay panpanunuten amay paay kada kayo amatay iti maysa a tao gapu kadagiti umili ket saan ket amapukaw iti sangkadagaan iso kan nga mapukaw iti sangkadagaan nga ibagbaga namanen ta iti iyaay na kas panangalan na iti kararuwa iti tao so dayta tati bagbaga iti surat mabasa iti Juan digitoy a pamaneknek iti 11:50 iso nga ibagbaga ti daduma nga paset pay iti surat nga iti pagarian ti Dios adda mo lang ti uneg tayo ket makipagpagarian met lang iti langit so digita ti bagbagana nga adda a mabasa haan nga agulbud digitoy sasao tadigiti nga rod iti pagilasinan tayo nagturong dayjay kari ngayon karina ngagbiag ngagnayon ijay langit kas ibagbagana digitoy asursurat iso nga digitoy kas napapateg akay papanan na tayti salsalakan tayo lang daytoy nintay agsukima digitoy alinaon ti surat isu madang ti pinangisalakan tayo iti kararwa tayo magturong iti Dios isu digiti kabsat iti panakarupa tayo gapu iti aramid tayo ken gapu kadagiti sasaw tayo tanog sao tayo kas kinunana kas natimpla iti asin saan ko mga natangsit saan ko maanangato
unay lang iti panagsao no di ket mas agpakumbaba tayo laeng nigitoy asasao tayo. So di kita iti napapateg mapakayaywan iti Dios. Ket agyaman na kakabsat ko nigitoy kas panakaipatoros digitoy asorsorat. Ket agyaman na iti Dios Ama manakalim sa amin. Amen.